Leute, ich will jetzt keine längere Vorrede halten und schon gar nicht auf Hessisch, sonst komme ich nicht in das elegante Französisch so rein. Ich habe vorhin nämlich schon mal geprobt. Es handelt sich hier um das Gedicht Les Assis von Arthur Rimbaud, das ich jetzt vorlesen möchte. Und da sind mir sowohl Schenkel als auch die Knöchel und alles, was weiß ich, mit Ameisen, Bitzeln, dann, als ich dann wieder auf dem Weg der Rekonvaleszenz war, nach dem völligen Taubheitsgefühl, das will ich jetzt nicht, dass das jetzt nochmal passiert. Deshalb versuche ich jetzt so schnell wie möglich Rimbaud, Arthur Rimbaud, Les Assis vorzulesen. Nur kurz als Einleitung. Dieses Gedicht war eines jener ersten großen Gedichte, mit denen Arthur Rimbaud Paris aufgemischt hat. Und zwar war das eine jener Attacken auf das Bildungsbürgertum, das bereits äußerst dekadent verkommene Bildungsbürgertum, das sogenannte Philistertum, das nur darauf aus war, statistisch erfassbares Wissen in Leitsordner zu quetschen, so wie auch jetzt es in Kreuzworträtsel-Shows, wie bei Günther Jauch der Fall ist, ne, da gibt es ja wenigstens Kohle. Jetzt meine Knöchel und die daran anschließenden Füßchen wollen schon wieder einschlafen. Beethoven-Füß gibt es dann, ne? Ohne 9. Symphonie. Also eine jener berühmt-berüchtigten Attacken auf die Gelehrtenstubenhocker war dies seinerzeit, als Rimbaud mit diesem Gedicht plötzlich auf dem Pariser Parkett erschien. Wenn auch nicht Börsenparkett, haben sie nicht neigelassen. In der Börse lässt man niemand rein, wenn man kein Geld hat, wie mich. Ne? Lässt man auch nicht, nein. Aber jetzt fange ich schon wieder hessisch an zu babbeln. Und der Überleitungssprung vom Hessischen ins elegante, literarische Französisch ist gar nicht so einfach. Aber ich versuche es halt jetzt mal. Weil ich muss ja auch immer auf die Einschlafphase meiner Beine achten, weil ich hier so komisch sitze, halt so Les Assis, so verkrampft wie die Gelehrtenstubenhocker eben. Meine Damen und Herren, Arthur Rimbaud, Les Assis. Noir de loupe, grêlés, les yeux cerclés de bagues vertes, leurs doigts boulus crispés à leurs fémurs, le sinciput plaqué de hargnosités vagues, comme les floraisons lépreuses des vieux murs. Ils ont greffé dans des amours épileptiques leurs fantasques ossatures aux grands squelettes noirs de leurs chaises. Leurs pieds aux barreaux rachitiques s'entrelacent pour les matins et pour les soirs. Ces vieillards ont toujours fait tresse avec leurs sièges, sentant les soleils vifs percaliser leur peau, ou, les yeux à la vitre, où se fanent les neiges, tremblant du tremblement douloureux du crapaud. Et les sièges leur ont déponté. Culottés de brun, la paille cède aux angles de leurs reins. L'âme des vieux soleils s'allume, émaillotée dans ces tresses d'épis où fermentaient les grains. Et les assis, genoux aux dents, verts pianistes, les 10 doigts sur leur siège aux rumeurs de tambour, s'écoutent clapoter des barcaroles tristes et leurs caboches vont dans des roulis d'amour. Oh, ne les faites pas lever, c'est le naufrage. Ils surgissent, grondant comme des chats giflés, ouvrant lentement leurs omoplates. Orage. Tous leurs pantalons bouffent à leurs reins pour souffler. Et vous les écoutez,
cognant leur tête chauve au mur sombre, plaquant et plaquant leurs pieds tors, et leurs boutons d'habits sont des prunelles fauves qui vous accrochent l'œil au fond des corridors. Puis, ils ont une main invisible qui tue. Au retour, le regard filtre ce venin noir qui charge l'œil souffrant de la chienne battue et vous suez, pris dans un atroce entonnoir. Rassis, les poings noyés dans les manchettes sales, ils songent à ceux-là qui les ont fait lever et de l'aurore au soir. Des grappes d'amygdales sous leur menton chétif s'agitent à crever. Quand l'austère sommeil a baissé leur visière, ils rêvent sur leurs bras de siège fécondés de vrais petits amours de chaises en lisière par lesquelles de fiers bureaux seront bordés. Des fleurs d'encre... Hier, ich hab mich verlesen. Mensch, es ging so gut eigentlich. Des fleurs d'encre crachant des pollens en virgule les bercent le long des calices accroupis, tel qu'au fil des glaïeuls le vol des libellules. Et leurs membres, ihr Pimmel, ihr Glied, et leurs membres s'agacent à des barbes d'épis. Schon ziemlich harter Tobak, den der Rimbaud da in Paris losgelassen hat. Meine Damen und Herren.